De sinne. Guon kinne der dizze dagen wol fan genietsje. Mar bûten fielt it noch hieltyd wintersk oan, wylst je ein maart sokke plaatsjes sjen wolle. Mar spitigernôch, dizze maitiidsblommen stean yn in túnsintrum. En bliuwe der ek noch wol efkes stean, want de klanten ha der foarearst gjin ferlet fan. Sa fernimme se ek by De Koning yn Reahel. No, bijvoorbeeld fioeltsjes, ja, dat is folop aan de orde op het ogenblik, mar se wurde gewoan net ferkocht of te min ferkocht. En baltsjeboel, minsken gean gewoan net yn de tún. Se bliuwe allegear lekker by de kachel sitten. En dat is wol jammer foar dizze tiid fan it jier. De natuer liket noch hielendal net klear foar de maaitiid, útsein de dappere snieklokjes, dy't der toch wol wat tryst by stean. En eins jildt dat ek foar de mins. Klean foar de simmer keapje is der bygelyks net by, al reitsje se dêr by Terra op 'e Jouwer net fan yn 'e panyk. Dêr hast altyd te meitsjen mei dyn waarsynfloeden. En sa moatte we no ek gewoan even rêstich bliuwe. As it kâld is en de ijscoman hat syn iis, dan keapje de minsken gjin iis. En dan kinst op in gegeven momint fan alles útfine. En sa moatte wy ek even rêstich bliuwe totdat it waar aansten omgiet. We binne der hielendal klear foar. En dan kinne de minsken mar útsykje. Mar foar guon kin de winter net lang genôch duorje, want reedride yn de maitiid, sa as juster yn Mildaam, machtich toch? Ik vind het ook wel wat hebben. Ja. Als het even houdt, dan moet het even proberen. En helemaal in maart is het natuurlijk extra bijzonder. Ja, maar 24 maart. Ja, ik voorspel het weer niet. Ik vind het alleen maar mooi. Maar het is ook zo koud, hè? Van de Tiel, man. Nou, een mooi zonnetje erbij, alleen het waait hier behoorlijk. Maar als je wat in beweging bent, dan lukt het wel. En dan is der noch in kategory minsken dy't harren fan neat oanlûke. It kin noch sa kâld wêze, it begjin fan de maitiid betsjut himmelje, sa as hjir yn Jiskenhuzen. It brûst mear. Je wolle graach wer himmelje en je wolle de boel wer wat skjin meitsje. De tún lokket wer. En ik tink, no, ik begjin mar derút. Nee, ik fyn it hearlik fris. En it is maitiid en ik mei graach yn de wyn rinne. En je kinne der noch neffens klaaie. Lekkere waarme jas oan en nee, ik ha noait lêst fan de kjeld. Dit heb ik eigenlijk noch noait meimakke. We ha wolris yn april noch wolris wat winter hân, in pear dagen, mar dit is wol hiel ekstreem lang. Dat we sizze fan, no, it mei no toch wol hurd feroarje.